Še enkrat dober večer. Se mi zdi, da ko prvič preberemo naslov filma pa sinopsis, da se nekako namiguje na misli dveh modrih mož, ki sta živela na prelomu v 17. stoletje, se pravi na Descartovo misel, mislim torej sem, igram sem, pa potem Shakespearovo misel, ves svet je oder in vsi možje in žene zgolj igralci. Potem, ko pa gledamo film, pa vidimo, da se te dve misli nekako fino zlijeta v 21. stoletje in nekako razlijeta tako po nekih intimnih, kot tudi po družbenih okoljih. Se mi zdi zelo lepo in bi rada tudi jaz iskreno čestitala ekipi. Preden povabim ekipo na oder in se z njimi tudi malo pogovarjam, bi tudi vas povabila, da sodelujete v pogovoru, mogoče z nekim dvigom roke ali pa tako nakažete, da bi radi kaj vprašali, vljudno vabljeni, ni nujno, da sprašujete, lahko kaj pripomnite, kaj poveste, kakšno misel. Druga reč, ki bi jo rekla, je pa ta, da bo pogovor potekel nekje med, tako kot film, nekje med slovenščino, hrvaščino in bosanščino, pa me zanima, a bi kdo rabil en prevod, ker lahko tudi to zagotovim. Drugače se bomo pogovarjali tako, pa če kdo kaj nav razumel, pa naj soseda vpraša. Ok. Torej, ekipa filma. Pa začnemo kar z dekletom, ki je naredilo celostno grafično podobo, Špela Drašlar. Za distribucijo je skrbela Nika Gričar. Za računovodstvo Tina Ivanovič. Asistent produkcije je bil Luka Peterca. Asistent zvoka Lukas Miheljak. Asistent scenografije Andrej Kurant. Asistent kamere Rok Nagode. Za dodatno montažo je skrbela Olga Johana Mihalik. Kolorist je bil Teo Rižnar. Izvajalka in avtorica glasbe Severa Đurin. Oblikovalec zvoka Boštjan Kačičnik. Montažer Andrej Nagode. Maskerka Anita Ferčak. Za scenografijo je med drugim skrbela Barbara Kapelj. In pa direktor fotografije Mitja Ličen. Zdaj pa nastopajoči Nikolič Žan. Tatjana Janežič. Peter Kržičnik. Sara Dirnbek. Barbara Zemljič. Primož Bezjak. Darjo Varga. In Mojca Funkel. Pa v vlogi Luke Goran Bogdan. V vlogi Nika Gregor Zorc.
In pa v vlogi Line Luna Zimič-Mijović. In še Capo Gverile, režiser, scenarist in producent Miroslav Mandić. Čestitke ekipi, ful vas je velik, jaz ne vem, a se bomo nekako, Miroslava, prideš ti bližji k meni, ko se bova začela pogovarjati. Pa pridite malo na luč, ja. Lahko se tudi usedemo, če je možno, ampak meni se zdi, da vas je res veliko. Miroslav, mogoče za začetek, zdaj živimo v filmskem svetu koprodukcij, tudi ta film je koprodukcija, ampak ni bil napisan za koprodukcijo, vseeno se pa dogaja v 3 različnih okoljih, ki jih sicer nekaj druži, nekaj zelo razlikuje. Kako to, da si se odločil posneti triptih? Najprej je sarajevska zgodba bila posneta kot kratek film, in nekako mi ni se dojemal kot kratek, sicer je bil nekih dobrih pol ure, ampak to je malo že predolgo, pa sam prosil tam filmsko fondacijo Sarajevo i s produkcijo se zmenimo da malo počakamo. Najprej sam nekaj malo razmišljal da podaljšam to zgodbo i potem sam se spomnil da iz Sarajeva sem na Hrvaško hodim velik zaradi različnih privatnih povezav, ampak u Ljubljani živim že kar nekaj let, sam si rekao ajde tu neku svoju polučenost, rastrolučenost nekako ispostavimo u nekom filmu. Ker u stvari začelo mi dogajati, mislim, to na kaj naj bi povezovalo te 3 zgodbe je da je u svaki glavna vloga igralec, igravka, kateri med raziskovanjem, med delom na vlogi, podelom na vlogi, iz različnih razlogov, družbenih, družinskih, pa eventualno malo tudi igravskih, namest da bi igral to vlogo jo želi živeti, saj začasno. Ampak potem sam iskal u tim različnim področji to kaj bi diferenciralo, ker u stvari sam nekako nisam vedel kdaj bom imel naslednjo priložnost povedat neki o tem da ako sam prišel tle živeti nekih, ne vem, 12 let nazaj su mi povedali ja u Slovenija to ti je hiper, super ekonomija, oni su skupi s nekom baltsko državo tam najveći neki taj BGPDF. Ja sedim tam na brežju i svaki 5 minut pride brezdomc, hoće 50-100 dolarjev, par let nazaj hoće po euro, pa ja malo sam im dajao prvi par let. A potem srećam iste face, rekao dosta više. Ampak sam neko sočutje do njih meo i zaželeo sam malo to poraziskovat, pa sam en čas premišljao dokumentarcu, pa nekako se mi nije izdelo da sam ja zdaj upravičen. To uglavnom ostalo mi je da bi rad nekako, i onda mi je taj igralec i njegov lik u stvari bi predstavljao mene. Ja bi se infiltrirao med njih da malo od njima dojame, da posneo taka dokumentarca, pa sam to dao stran, pa sam dao igralca da se infiltrira med njih da malo poraziskuje kako bi on odigrao vlogu klošarja. Evo, to mi je bio super argument da delam slovensko zgodbo. Hrvaška, ja mam tam dost prijateljov i srodnikov, pa gledaju žajfnice, mislim, gledaju, dan su gledali 2 Hrvaške, eno američko, eno mehiško, eno turško. Pa rekao, kaj ćete ljudi s tem, to vam nije, ne vem kaj, pa eto, malo zapravimo čas, pa to. Men se, mislim, ja mogu o Hrvaški, ali o Brazili, ali o Azerbejdžanu pojad, kar mi pade na pamet, ali me res me malo bega to da se ljudi pomirio s tem da im taj neki površni psihološki pseudorealizam zadošćuje kao neko doživetje sveta, interpretacija sveta oko njih, kar ja mislim da je narobe. I zdaj to prihaja sem u Sloveniju. Pa sam o toj nekoj endemskosti
te kulture je začeo razmišljati, a ni to mogoče metafora za vse te neke korupcije, za vse te neke mimikrije, laži, ovo ono, pa sam rekao, evo imam temu i za Hrvašku. A za Sarajevsko sam že meo, ker u stvari Sarajevska nastala tako da sam sedim doma po noći pa neke portale gledam, pa ne moram spat, pa naletim vsak drug dan kraja ovoga, kraja onoga pri nas dole u Bosni in ropaju lekarne, ropaju, ne vem, prodajalne, ampak boga mi i banke. I daj pogledam kdo je oropo banku. Enkrat neki orang, nešto to, enkrat neki mladi, za katere sploh ne vedo, zakaj su je ropali, študenti prihajaju iz nekih dobrih ozadij, to si rekao da. Ta mladina u Bosni je objesna, ker u stvari generacija njihovih staršev im je zapustila državu, katera preveč funkcionalna ni, ne politično, ne ekonomski. Razgledani su, izobraženi su, poni su energije, pa se bodo hoteli ispostaviti, pa će nemaju priložnost po dobrem, po slabem. Da fauliraju i dobiju rdeći karton. I tako ta ova mala Lina, na nek način, ona jednostavno to mora dokazati njima da ona najbolji tatica katera okoli je, ker u stvari ona je med pripravami za to svoje tatovanje u filmu natala veća izvedenka o tatici kot je taj njen režiser. Pa sam tudi, če zdaj menja režiserja, ma ja sam tudi malo hotel od režiserja, malo se upravičujem kolegama, velikih je tle, pa sam ja kao neki kolega režiser, ali skrati smo mi malo tako, nešto mi mislimo da vse vemo, a mogoče niti ne vemo, tako da ti režiseri, mislim da imam vse, a vsaki zgod imam režiserja, so tako malo kakšni, ne bom zdaj, hajde. Ne, se mogoče kar... Za Lunu pitanje, pošto je baš dao neki, kako se kaže, ne znam. Kako si se ti povezala sa tvojim likom Linom? Da li je to bilo, mislim, da li je uloga toliko realistična da je ima nešto veze i sa tvojim životom? Krala sam. Baš sam danas pri odgovaranju na jedno pitanje, super pitanje intervjua, shvatila napokon odgovor na zapravo to pitanje koje ste mi sad postavili. Prvo hoću da se izvinim jer sam napravila ovo pa ovo, to mi je bilo kao jo, jej, a nije bilo ništa slično drugim nekim aluzijama, pozdrava, oprostite, samo se moram izviniti za to. Dakle, Lina, ono što sam shvatila danas je da kad sam čitala scenarij mislila sam da smo totalno različite, što je bilo odlično jer svaki glumac hoće da glumi nešto kompletno različito od sebe. Međutim, s druge strane, kad sam pričala sa Miroslavom i sa ostatkom glumačke podjele više i više, negdje 3. 4. dan naših priprema sam shvatila da sam puno bliže Lini nego što sam mislila. Što mi nije dalo nikakvo razočarenje, nego zapravo da pače još veći polet u to. Ali sam se ja počela pripremati onako kako se Lina priprema, tako da sam, moram priznat, ukrala jedan maleni drveni prsten u Hrvatskoj u Poreču, a koštao je 2 kune, što je ekvivalent 25 centi, tako da nemojte me ružno gledat, to je bio samo jedan meni slatki način da sama sebi kažem ok, sad si spremna, ideš za 2 sedmice to snimat, tako da to sam napravila i bila sam jako ponosna. Pusti. Na 25 centi po 25 centi vilu sam napravila prošle godine. Ne, i dan danas imam taj drveni prsten, prekrasan mi je, ne nosim ga. I nakon što smo zapravo pri samom snimanju, dok smo snimali, sam sa Miroslavom i sa Amarom Čustevićem, koji je moj partner u filmu, koji nažalost nije mogao danas doći jer ide na predstavu u I don't know where. Žao mi je da ga nemamo danas jer možemo pričati pravo super smiješne, duhovite priče i napraviti predstavu nakon filma ovdje.
ali nas dvoje smo baš govorili o toj jednoj rečenici koju je Miroslav rekao, čime nas je kompletno kupio, a to je ovo što je malo prije spomenuo. Gogo šuti. Da ima jako puno ljudi mladih, ima i starijih ljudi, ima svaki godina ljudi koji su, ali mi se koncentrišemo na mlade jer je na mladima budućnost, jel? Koji su puni energije, koji nemaju gdje to kanalisati. Ja se mogu složiti s tim da su to mladi ljudi, da su to glumci, da je to bilo koje drugo zaposlenje koje nam može pasti na pamet. Zašto ljudi stalno iz naših zemalja bježe u Njemačku, gdje Mujo bježi na sudnji dan? To je jednostavno radi ekonomske situacije i radi onoga što mi znamo da nam trebaju pare da preživimo. Ali to je bila moja ideja. A kad je Miroslav došao pa rekao da ima mladih ljudi koji nemaju gdje kanalisati energiju i otvorio prostor prema kanalisanju, prema filmu, prema glumi, prema bilo čemu iza kamere, to je za mene bila sušta istina zbog čega ovaj film treba biti napravljen, zbog čega ga treba gledati svaka publika na svijetu. Zato što glumci, odnosno 3 lika u ovom filmu za mene su metafora za apsolutno svaki dio, bar maleni dio jednog čovjeka koji živi i koji obitava na ovoj planeti. Eto. Mogoče gremo kronološko, idemo kronološki pa da pitamo Slovence. V slovenski zgodbi ste se vsi kar približali pač dnu slovenske družbe. Kako ste bili kar zelo prepričljivi, ne? Tudi igralci v igralski vlogi. Kako ste delali vloge? Kako ste delali pol tudi prizore? Ja, zanimivo. Mislim, zdaj delali, to je težko reči, ne, pač snemanje je en precej dolg proces, ne, in kad te nekdo poleži tam v eno staro hišo na tla, ne, in pa moraš tam 8 ur ležati, ne. Februarja, ali kdaj je bilo, ne? Ja, kaj? Na minusu seveda, ne. Kar naenkrat nekako začutiš to, ne, in se sem paziš, da se noš preveč premaknil, da te ne bo kdo slučajno odkril, da boš hitro se malo začel gibati, da te ne ozebel, ne, in to je en tak zelo, kako preko, zelo organski pristop do igre, ne. Tako da se boriš v bistvu za življenje in to, da boš imel drug dan zjutraj ali pa popoldne drug glas, ne, da boš še nekaj skoviknil in tako, no. To je bila mogoče ta prepričljivost, ne. Kako ste pa gradili prizore tudi s tvojima soigralcema, ki so res veristični, ne? Pa ste bili na realnih lokacijah? Boš ti, Darjo, boš ti imel lokacijo? Ja, te hiše ni več, to se zdaj, se zelo da tam imam. Na Špici, ali? Ja, v bistvu, ja. Tam zdaj neki gradijo nek nov blok, je takrat je bila razpadajoča hiša, kjer je imel Miroslav zbrano lokacijo in ko smo prišli kaj snemati, je glih strop padel, ne. Tako da smo mogli pa na dan snemanja, recimo, ne vem, je mogla Barbara, to bo ona, ki več povedala, vse spremeni, dati v drug prostor in pa smo tam skozi malo gledali, kdaj je kakšen ceg v preletu. So bile pa situacije v bistvu, ja, na nek način, seveda je Miroslav to napisal, si zamislil in pa smo mi to tam v tistem blatu in v tistem pač stanju, kakršen je bil, porabili smo vse luknje, ki so bile v ograji in seveda tudi noter se je scena malo dogajala, ne, si videl kakšne, ne vem, kakšne sledove, kakšnega pitja, žura, ognja in to je seveda vse pripomoglo k temu, da smo tudi za samo postavitev najbrž neko logiko prostora uporabili, ne. In seveda vseh teh lokacij, ki jih imamo po Ljubljani, ki se ljudje zadržujejo, da so suhi in ne. Ja, igle, no. No, ne boš... Ne, nič, sam to sem ga dolgo. Jaz sem hotel najprej reči Miroslav, hvala. To je človek, kateremu ne moreš reči ne. Apropo gverila, pa polugverila, pa tisto, kar si govoril. Prišel je človek meni in rekel, da je napisal scenarijo in da to ne more noben drug nego ja. Mislim, super.
ali nemam para. Super. Ali, Još bolje. ali, možeš doći u svako doba kod mene doma na pivu. Kako ćeš reći ne? It was an offer you couldn't refuse. I tko je bilo? Ja, Miroslav, čestitam i hvala. Goran. Ovaj film dosta nekako aludira na to kako metoda Lija Strasberga je neka ludnica, neka ludnica za glumca može biti. To u svim pričama nekako se isto ta ideja pokaže. Da li ti ikad glumiš po toj metodi i da li je tu, kad si glumio, da li si imao neka sjećanja na svoj život i svoje glume? Zašto mene ovo teško? Lija šta? Strasberg. Bruce Lee. Da, Bruce Lee je meni najdraži. Mislim, nekad prije kad sam bio mlađi sam se dosta kao, sam išao po svim tim radionicama i bavio se metodama. Danas ne toliko, danas ne znam ja sam kojom metodom se služim. Nisam to očigledno znao bi, ali mislim da nije pitanje u filmu kao metoda. Mislim, ono što je problematika bila kada stati, znaš, gdje razlikovati. Ali nema to veze, ja mislim, sa glumom. To je općenito svakome u životu kada se zbilja i ta realnost, pitanje šta je realnost, što znamo, koliko smo objektivni. To, mislim, gluma je kao super, kao ogledni primjer ovih problema, ali mislim da je, pogotovo u nekim posttranzicijskim društvima gdje je identitet toliko upitan svakome od nas i brzo promjenjiv, da je to problematika svakog čovjeka s ovih ovdje prostora. Tako da, sa ili bez Lee Strasberga mislim da je problematika ne strana nikome. Gubitak identiteta, brkanje istina, znaš. Nije se on nju zaljubio zato što su glumili sapunici. Moli, to se događa svaki dan, evo. Mojim roditeljima, raznim svima ko se pronašao. Da. Mogoče kakšno vprašanje iz publike v tem trenutku? Ali pa kakšna pripomba, misel? Ja sam htio reći, nemojte. Ma ne, ja sam bila zlato za radit sa mnom. Nisam se ja nešto posebno prkosila, ja sam isto tako, vjerujem da za nekoga, jel ja mogu sjediti, oprostite, udobno mi je, između snimanja tog što je Miroslav rekao, kratkog filma, jer je Viski i mlijeko se zvao taj film, meni je jako drago da to nije ostao kratki film, ne samo zato što u CV-u danas mogu napisati da imam još jedan dokumentražni, nego zato što taj kratki film je meni bio jako lijepa priča, ono o čemu sam malo prije govorila. Međutim, ovaj film sa ta 3 kratka filma skupa, jedan za drugim, baš u ovoj formi u kojoj jesu, je nešto sasvim drugo i nešto vrlo, vrlo posebno, što vidim da festival po svijetu sada prepoznaju i to je meni užasno bitno. I bitno mi je to naglasiti sad kad imam 80 ili ne znam, nisam dobro u matematici, ljudi ispred sebe. Dok smo radili, ja sam prkosila samo u onom smislu šta ja mislim da bi bilo bolje za Linu, pa bi se Miroslav nekada složio s tim, nekada bi mi rekao mala ne sere. I to je bilo najbolje, jer ako mi neko kaže, jer mislim, moram napomenuti, Miroslav i ja se znamo dugo, dugo godina, tako da je on meni, a nadam se ja njemu, veliki prijatelj. Tako da kad mi kaže mala ne seri, gotova je priča i ja imam osmijeh na svom licu. Zato što je isto tako tanka granica između, kad snimate film, ali kad ga snimate sa malo sredstava koje nažalost smo imali, sad se nadam da ljudi koji su nam trebali dati više sredstava se kaju,
I treba da se kajete, i ako niste u publici, i ako se ovo ne snima, nema veze, bitno je energija šta se šalje dalje. Evo šta smo uspjeli uraditi sa tako malo sredstava, odnosno šta je Miroslav i njegova Filmostovlja ekipa uspjela napraviti. Svaka im čast. Sljedeći put će biti više para i bit će i bolje. Međutim, snimat film na taj način iziskuje da svi u ekipi, a to uključuje i glumce, i svi u ispred i iza kamere, da ne nabrajam, iziskuje jedno strašno poštovanje i iskrenost u isto vrijeme, što mislim da ljudi nisu baš u stanju dati čak ni u intimnosti svoje kuće, a kamoli na jednom filmskom setu, a kamoli u april dok se snima film na koliko nam je bilo, minus je bio, sad je li -2 ili 0, svejedno je. Vjeruje se u ideju, a teško ljudima danas vjerovati u ideju, osim one stare koje su nam nekako jadne nam ostaju u glavi. Nema novih ideja u koje vjerujemo, osim u nekom svom mikrokosmosu. Eto, to je što ja mislim i ja vjerujem u mikrokosmos Miroslava Mandića. Ma ne, ja bi sam dodao da je meni res bilo, i to upam da ne bodo zvenele kod neke fraze, ali je nekako, ja ne vem, ja od igravcev dosta pričakujem, pa tudi ih mal zafrkavam kod ti neki režiseri, uključno mene, i sam sam se počutao kao onaj lik u bosanske režisera da on ima neku svoju ideju kako ona treba da krade, a ona ve bolš od njega. I sam sam se dostikrat počutao i se počutim med snemanjem filmi, a posebej od tega filma. Evo, zdaj se spomnim, če želuna tle, mi smo taj zaporski prizor imeli neki dijalog tam, nešto su oni reševali med sabo, pojma nemam. Organizacija nam rekla, imate 1 uro za zapor, drugače greste ven. Kaj bom, ja sam rekao, ma ovaj film je propao totalno, ovo nema ništa tega, ovo ono. I dok sam ja jambrao kolik kregao se sa organizacijom, sa zaporom, sa ovo, sa ono, njih dva začela prepletati ono lasijesko zunokio. Ja gledam, rekao, kaj počnejo je. Kažem, ajmo. Tako da, evo, hvala tebi i ovome Amaru za taj prizor, jer to je meni najljubši prizor možda u celem filmu. Grem s Grego i Mojco snema zadnji prizor, peljata se ona u autu, ja rečem, hajde, a bo to znak. Ja sam malo se z vami taka pogovarao ko smo startali od Trnovga tam, ki je bio taj skvot neki, rekao, a bodo ljudje vedli da se on vraća doma zavedno, da zapušća te brezdomce, ali mogoče on bo znanjo samo odpeljao pa se vrnuo nazaj med nje. Pa kaj bi mi, pa ja bi da se on vrne nazaj k njej, jer to je težije, to je trče, to je ova vsenoga ovi ne spremaju. I kako njih dva bosta živjela skupisku, postem sem. I potem pride Grega i kaže, pa eto, dam ti to ja, evo ovako. On ma sigurno, jer to je njun auto, skupni, on ma sigurno neka očala tam, pa ti ja bom potegu očala i dam očala i to bo zna da sam se ja že na nek način vrnuo doma, predem sam sploh prišel doma u stanovanje. Rekao, evo te. I još ko je začeo vezivati onaj pas, ko da se zaklene nazaj u to, če sam se hotao sprostit, pa dao na očale, evo ja ga zdaj gledam, šok je doma, že. A do doma je celo Ljubljano treba. I recimo ova isti Goran, ja pripeljao njega i moža od ove njegove, u kateru je zaljubljen obsesivno, ja i posedao, evo ti sediš tle kod si sedeo, a ovaj bo sedeo na onom dijagonalnom nekoj mizi kao mu je nerodno, ipak je on ovo ono, a i ti ga boš odrino ovo ono, ovako meni Goran kaže, šta? Ja sjedit ovdje, on tamo. Pa da li ti normalan? Ne znam, mislio sam tako u scenariju, pogledaj jebe. Ma šta me briga, pa sjedaj ga ovdje pred mene. Ja te gledam, rekao, ne znam, možemo li mi to. Isto ko Senad u ovoj bosanskoj zgodbi, isto. Kao on nešto kao on sve zna, taj režiser onaj, s katerim se ti skregala tamo u onu. I Boga mi sjedno nasprot njega, ja ne mogu zamisliti taj prizor drugačiji kot je. Zamisli da smo ga posnali kako sam ja hotao. Bože me sačuvaj. Tako da eto, kaj vem ja, po jednej strani vam rekao hvala, po drugi strani
Možda hvala tudi meni, da sem začutil in da nisem furao neki ego trip. Hvala vsem nam. I moram zdaj, ko gledam ova dva tipa, izpostaviti jednu mudrost, katera sam se naučio direktno tega tle Gregata, ker ja sam njima, kod zdaj govorio nešto, kao, kad njega potegne u brezdomstvo, ma super stanovanje, žena, oblikovalka, dizajnerica, nešto, sve u redu. On je praša, kaj hoćeš ti, pa ja bi to kar je. Meni je ta njen stavek neka definicija vsega to na kaj mi vsi pristajamo. I pristajamo to kar je, sam da je kaj za pojest, pa malo karijera, džobi, pa ajmo malo te neke Polinezije, ovo ono, on hoće temu nasprotovati. I mi smo reševali koji on temu ženu nasprotovao po temi nekim ishoti, pa po menzami, pa ovo, pa ono. I već kaj mi je rekao, veste kaj mi je rekao Grega negdje pred zadnji dan snemanja. Kaže, ma nisam ja tle najbolj slobodan človek, ker sam kao šeo strano od tega nekega mešćanskega življenja. Pa kdo pa je? Mislim, evo, nemaš denarja, nemaš dokumentov, ješ zastojn, spiš zastojn. Ma, kaže, me se zdi da onaj kauboj edini slobodan. Ker on reče, naučio sam igrati, on igra, on je že igravc. On je sam sebe probio igravca. On hoće ovo, on to dela. Tako da se spomniš ti, Grega, ti isto pozabu. Pa ja, pa seveda. Ali me to resmije, to nekako, u stvari, taj bezjevlik je nekako najbolj slobodan. On kar hoće, to je. Hoće spat, ovaj mu tam spima, padne po njemu, ovaj ustane. Dobro, zdaj, to je že bio malo pijan pa to. Mislim, ne mislim privat. Pa mojicu ko vidim u onom prehodu tam od onoga Maxi Marketa proti njemu, Hvala ti, Miroslav. Jaz bi sam rekla, tako kot rekel Dario, ne. Tebi človek res ne more reči ne. Je pa res, da ti lahko z lahkoto kaj pove, pa tudi ali slišiš ali pa ne, ampak ponavadi imaš ta za igralce občutek in senzibiliteto in za sam scenarij, da enim pač, da pustiš, da stvari grejo. V tem momentu, zdaj, čeprav smo že na setu, ne. Je bilo pa res huda gverila. Jaz pa nikoli ne bom pozabila, kako smo midva sedela, pa jedla kosilo, to bom sam povedala. Pa si ti začel o tej ideji govoriti, da imaš že posneto to zgodbo, kaj narediti. Pa sem rekla, ni denarja, prav gverilo pet in si jo šel narediti. Tako da čestitam. Dobar. U stvari nisam se ja upao, če že spet omenjamo to igro, ne bi se ja upao zdaj klicarit po Ljubljani, hajmo ljudi, mislim, ja ne vem, evo zdaj sam dosta ljudi spoznao skozi taj film, ali bila je Mojca, bila je Nina Robnik, izvršna producentka i bila je Maja Križnik. Maja, hvala ti. Maja nije tle, ker zboleo od trokov, ono, sedim ja z Majom ta na brežu i kažem, evo, meni pravio da bi grilo, ma neko, ne vem, kdo bo z mano šel, pa ne znam, če to sploh mogoče, ovo, ono, gremo. I mislim, čez, ne vem, 2-3 dni me kliče ljudje, pa evo, kaj dogaja, preko, ne vem, pa slišim, snimaš neki film, pa mogoče. Ali kaj delam? Rekao, delaj, mislim, ali ne vem, kaj bi delao, ni denare, ni ovo, ni ono. Ma bom. Je Lukas tle? Miheljak. Lukas me klicao, med ostalim mi. Kaže, pa bom ti držao, ne vem, asistent. To ono, hajde, rekao, što znaš to, hajde. Tako da, mislim, super, eto, lepo. Pa dobro, kaj bomo zdaj, ne vem, imaš kaj pa zapovedati, ali gremo spit en kozat. Vina, jebi ga. Evo, še enkrat čestitke ekipi in se vidimo v foajeju, kjer se lahko z njimi pogovarjamo 1 na 1 in si še ob kakšnem kozarčku in sendvičku. Hvala.